Tuni ah April ni 26, 2026, nipui ni ah Canada in Ottawa khua kinmah Zanniat Community Church pungkhawm ben in hlengin thinsong a um hnak neu online ah hlat ing lai ti ruat in he video bawn ing. Cia tu zei ti fangin Zanniat pon le Zanniat la, Zanniat calai thu tlawm dung rel i hiam. Cia tu zei ti fangin tun dung cia Zanniat in labu, tunai labu pui kin ti hnak him labu he bawm bet nga sing a thar bawn tu maw? Cen Bible khai cia let bet tu version dang deuh in i ngai, zei bang pungsan kin let sah hiam ti tu ling lo. A let hiam tu te tang, a let tum tu te tang, zei bang tlukin Bible thiam ti tu thukhat va i tu sa lai. A thupui sawn tu zei ti fangin Bible version phun cang nei nga sing, it's okay maw, thil pha i. Cen him la te nei bet nga sing, thil pha i. Kon tengah ruat kul ti fangin kon ah hmang nga sing. Cia i hang. Kin Zanniat pon, kin Zanniat la in pumkhawm hun pa zei nei pa sing. Ram song ah Kawlram pui huap in, Zanniat ram ah Zanniat pon, Zanniat la in pumkhawm hun pa zei nei pa sing. Bible kin let sah tu te in tang ningsang in ah Zanniat pon, Zanniat la, Zanniat Bible siar aw sim, hmang aw sim, hmang aw sing im. Cia ruat kul i. Bawn le sing kho tu i e thil record nei kin cang. A bawn tu te pawl record in um tu i. Ai sun hmang tu, a bawn tu te pawl in tang hmang lo ai cia midang hmang tu in bawn li kin cang awm. Ruat kul i. Tun kin dinhmun fang tu cia Zanniat pon, Zanniat la kin hmang hmun tu kon ah India ai Zanniat punkhawm hmun, Zanniat church te pawl, Christian church kin nei hnak te, Malay lam ai kin nei hnak, fellowship kin nei hnak te, Delhi ah fellowship kin nei hnak te, cen tun ramleng ah church in ding hnak hmasa ber church kin Canada in Ottawa in Zanniat Community Church ding i ing. Cen hnuah he Aizawl ah Zanniat Christian Church ding khawh. Cen Indianapolis, USA ah Zanniat Christian Church ding ve khawh. A cia Zanniat hming in church ding in Zanniat pon, Zanniat la, Zanniat Bible siar he ram puah tu cia ti dong i ram song ah um awm. Cia hi khuaruah kul i, khuaruah kul hnak ber i ha. Thu zong zian zo ing khaw, i ling hnak khelh lo le khaw tu. Zanniat ram kin ti hna, Zanniat ram, Zanniat ram khua, maw, Zanniat khua i um te pawl in rin, cia. Zanniat pon, Zanniat la, hmang hmun, pumkhawm hmun. Nipui ni a cang, pumkhawm le khaw, Zanniat pon, Zanniat la hmang ti he. Um awm. A um lo tluk bang i. Cia ber he kin kul i tuni a tun caan ah. Cia lo fang in tu a thil in tu nei bial, hmang lo, hmang tu um lo. A pon hmang tu um lo, a siar tu um lo, a sa tu um lo. Hnih sakul ah kin cang men ma tu i khumaw. Miphun ti hnak tu a pon pong tu um kul i. Pon hmang nawn lo, a lai hmang nawn lo, hnalam tu a miphun cia a pa hi hang. Hlan lai ah a nung ber rel a sing khaw, kin um hmun, kin khua, kin ram in tu piu ti hnak miphun rampui cia hlan lai ah Kawlram ah tu cia te a khangso hmasa ber pawl i. Piu lai tu ni a tian um lai i. In a pui le piu pon hmang tu um awm, um lo hang. Hlan lai ah piu ti hnak te cia Amahte san lai ah tu kumpi bawi bang dinhmun ah um i siangpahrang kin ti dei i aw, Falam pawl in tu lal ti dei i aw. Cutin cia Pyute pawl he a khangso ngai, ram kau ngau lo nei awng, lo uk awng. Amahte ai culture maw, yinci hu kin ti hnak te, khangso ro awng na pui le, hnawta lam ah tu a pon hmangtu um nawn lo hang, a miphun pa i. Tuni tun caan ah hlan thil sik hiam zong hiam hrangah tu cia Pyu ti hnak tu um hlen lai. Amahte hlan lai ai a thilri te a sa awng hnak te pawl maw tu um ve hlen lai. Na pui le a miphun um lo hang. Miphun um no na lam tu cia a miphun ai kin khawl hnak ram a pai ci i men ma. Tuni tun caan ah Zanniat te kha cia pah kin dinhmun e. Zanniat mi, Zanniat mi ti le Zanniat pon hmang nawn lo, Zanniat pon in pumkhawm lo, Zanniat pon in la sa lo, mi pon mi la hmang in mah khua mah ram a rori a khai mah pon hmang lo fang tu cia, cia hmuah hang. Mi thungai, mi daih dan in nung. Ai hnak bang rel kio fang tu cia sal thinlung ah kin suak e maw? Cia bang kin suak tu i awm, kin cang tu i awm, a ruat kul i. Cia man thu ruat nga sing i. Kin pon, kin la hmang hmun ram song ah pa zei nei pa sing, kon hmun ah hmang pa sing. Miphun hrangah ding, bawning titute pawl in tang a peupeu in kin sayate pawl in tang ti ngawn a sing. Kin pon, kon ah hmang pa si. Pumkhawm, kum khat voi khat, Zanniat in conference bawn tu le a cia ta, la sa hnak tu dung ah maw? Na, cia ti dung fang tu kin kaih tu lo, i lo maw? Gospel concert bawn tu kum khat voi khat ti dung maw? I hlah le, Khrihfa khawmpui kum khat voi khat bawn tu cia ta Zanniat pon, Zanniat la hmang tlang tu. Cia lo hmuah tu ziang e ziang saw hmang tlang tu. Cia ti dung maw? Nisa kul bang lawn a tak le i kul, i lawn maw? Kin dinhmun he na. Mite pawl ai nisa kul bang lawn kin suak na maw? Cia man thu ruat hiam te hrangah tin ai video neu e bawning. Ang ze.